Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сывлӑхӗ пултӑр, юрату пултӑр, телее тӑтӑр тӑкӑнса. Пурне те ӑшӑ салам. Паянхи кун сирӗншӗн ырӑ та савӑк, ырӑ пулӑмсенчен тӑтӑр. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр. Иртенпе ӑнӑҫупа телей кайӑкӗ сирӗнпеле юнашар утса ҫӳреччӗр. Паянхи кун савӑнӑҫпа тулли кӑмӑлпа пуян пултӑр. Асамлӑ вӑй-хӑватпа пуянланма, тутлӑ апат ҫиме, хавхалану туйӑмне ҫуратма, паллах, илемлӗ юрӑ сирӗншӗн парне пултӑр. Йышӑнса илсемӗр. Ҫамрӑксем алла алӑн утаҫҫӗ, укӑлча умӗнчи улӑхпа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, авалтан пыракан йӑлапа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, авалтан пыракан йӑлапа. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма манса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма манса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Пӑла тӑрӑхӗнче саламаҫҫӗ, тӑрса кукӑр хавас юрӑсем. Пӗр саваҫӗҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калан кӗвӗсем. Пӗр саваҫӗҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калан кӗвӗсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Ҫуллахи каҫ иртни сисӗнмер, шурӑмпуҫ сапалать ҫутине, тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑштарать савнине. Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑштарать савнине. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма тӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма тӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Хӗр чунне йӑлӑнса ҫавӑрмасть, юратмастӑн пулсассӑн каҫар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Тепӗр хут пурне те ырӑ кун пултӑр. Чӑн та, кунӗ ӑнӑҫуллӑ та телейлӗ пултӑр. Ҫӗнӗ куна илемлӗ кайӑксен сассипе, ӑшпиллӗ хӗвелпе кӗтсе илесчӗ. Паянхи кун кӑмӑллӑ та тухӑҫлӑ пултӑр. Тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Чӑваш наци телевиденийӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Ксения Алексина. Паян вара ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗ ытларикун. Паян эпир сывӑ апат кунне паллӑ тӑватпӑр. Паллах, ҫыннӑн сывлӑхӗ чылай чухне тӗрӗс апатланнинчен, хусканусемпе кӑмӑл-туйӑмран килет. Ҫавӑнпа та нерв тытӑмне, нерв системине упрама тӑрӑшӑр. Енчен те сывӑ апат пирки калаҫас пулсан, сире ҫакӑн пирки кӑсӑклӑ пулӑмсемпе паллаштарам-ха. Кашниех тенӗ пекех хырӑм выҫсан кансӗрленнине туять. Ку вӑл этем кӗлеткинче пулса иртекен улшӑнусемпе вӑй-хала усӑ курнипе ҫыхӑннӑ. Пӗтернӗ вӑй-хала вӑхӑтра йӗркелештермесен организм тулашма пуҫлать иккен. Енчен те эсир хырӑм выҫнине чӑтаймастӑр, тарӑхатӑр пулсан вӑхӑтра йӗркеллӗ апат ҫийӗр. Тӗслӗхрен, пӑтӑ, пылак ҫимӗҫсенчен, кукӑльсенчен улма-ҫырларан вара аякра тӑма тӑрӑшӑр. Организмра сахӑр нумаййи выҫӑ туйӑмӑн пӗрремӗш сӑлтавӗ. Организмра глюкоза пӗтсен углевод сахалланма тытӑнать. Пуҫ мимми япӑх ӗҫлеме тытӑнать, организм стреса кӗрсе ӳкме пултарать. Ку пӗрре. Тата ҫавӑн пекех этем ывӑннин пӗр сӑлтавӗ вӑл шыв ӗҫес килнинче. Ытларах шыв ӗҫме тӑрӑшмалла уйрӑмах ирхине. Ку вара кунӗпех хӑвӑра аван туйма пулӑшӗ. Кирек мӗнле ҫырла та вӑл усӑллӑ. Тӗслӗхрен, хӑмла ҫырлипе хура ҫырла тата ҫӗр ҫырли пулсан тата та лайӑхрах. Халӗ, паллах, ҫу кунӗсем ҫитрӗҫ, ҫавӑнпа та ҫырласем те кӗҫех пиҫсе ҫитӗҫ-ха. Ҫавӑнпа та килти улма-ҫырлана ҫини тата та усӑллӑрах тенине палӑртасшӑн эпӗ. Цитрус ҫимӗҫӗсем ҫывӑрма юратакансемшӗн кӑмӑллӑ. Апельсин сӗткенӗ С витаминпа пуянни вӑл пуриншӗн те паллӑ ӗнтӗ. Вӑл вара организма вӑй-хал парнелет. Апельсин, лимон, лайм шӑрши пуҫ мимине лайӑхрах ӗҫлеттерет. Какайри протеинсем пӗчӗккӗн ирӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӑй-хала та чылай ҫитет. Пулӑ та организмшӑн усӑллӑ пулнине ан манӑр. Панулми организма лайӑхрах вӑранма, тимлӗрех пулма пулӑшать. Пулӑ пирки калас пулсан, чылайӑшӗ пулӑран пулӑна юратса каймаҫҫӗ. Анчах та мӗнле пулсан та пулӑ ҫиме тӑрӑшмалла, мӗншӗн тесессӗн вӑл фосфорпа пуян. Пирӗн пуҫ мимине вара фосфор кирлӗ. Ҫакӑн ҫинчен манса ан кайӑр. Тепӗр кӑсӑклӑ пулӑм апат ҫинӗ чухне тухтӑрсем шыв та, чей те, кофе те ӗҫме сӗнмеҫҫӗ. Кирек епле шӗвек те ҫӑварта сӗлекене, унпа пӗрлех углеводсемпе белоксене ирӗлтерме пулӑшакан ферментсене сиенлӗ, сиенлӗ витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫапла майпа апат ирӗлесси йӗркерен тухать. Шӗвек вар-хырӑм сӗткенне шӗветет. Ӑна ҫаратас тесен организма хушма вӑхӑт тата вӑй-хал кирлӗ. Сӑмах май каласан, чӗрчунсем апатланнӑ чухне шыв ӗҫмеҫҫӗ. Ку хӑйне евӗрлӗ инстинкт. Питӗ типӗ апата кӑна шывпа сыпса ҫиме сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Питӗ вӗри е ҫав тери сивӗ шыв та ӗҫме ан васкӑр, кӑштах лӗпӗ шыв, ӑшӑрах шыв ӗҫни чи лайӑххи. Вӑт ҫапларах, тусӑмӑрсем, тӗрӗс апатланасси пирки тата та сире кӑсӑклӑ пулӑмсемпе паллаштарӑпӑр-ха. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен калатӑп. Чи малтанах хамӑра хамӑрӑн упрамалла, тӗрӗс апатланмалла, кӑмӑл-туйӑма тытса чарма пӗлмелле вӑхӑтра. Хӑш-пӗр чухне эпир хӑвӑрт тарӑхса кайма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та кӑштах хамӑра алра тытни вӑл чи лайӑххи. Тата, паллах, спорт пирки те манса каймалла мар. Ирхине вӑранса илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе хусканусем туни вӑл ҫав тери кӑмӑллӑ. Пӗтӗм кӗлетке вӑранать, пуҫ мими лайӑхрах ӗҫлеме пуҫлать. Тата, паллах ӗнтӗ, сирӗн савӑк кӑмӑл пулсан килти ҫемьери ҫынсен те кӑмӑл-туйӑмӗ тӳрех ҫӗкленсе каять. Ҫавӑнпа та пурне те ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа ҫӗнӗ куна пуҫлама сунатпӑр. Сире валли илемлӗ юрӑ парне пултӑр тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Виҫе ҫинче те хуратӑшсем, пӗрне-пӗри чӗнеҫҫӗ мӑшӑрсем. Хуракӑшсен сасси ман. Пуҫла таса юратупа. Ялан эп тусӑм ӗмӗтре санпа. Ан сӳнтер юрату, ҫӗклентер хӑвату. Вара тен пулӗ пурнӑҫ тату. Вара тен пулӗ пурнӑҫ тату. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тин шыратӑр аякра. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тин шыратӑр аякра. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тин шыратӑр аякра. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тин шыратӑр аякра. Аякра. Туслӑхпа юратӑва вара аякра шырама кирлӗ мар, вӑл юнашарах утса ҫӳрет, ӑна асӑрхама кӑна пӗлмелле пек туйӑнать мана. Паян эпир тӗрӗс апатланасси пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Тата паллах ӗнтӗ вӑл сывӑ пурнӑҫ йӗрки вӑл тӗрӗс апатланассинчен пуҫланать. Унччен каларӑм тата вӑл спортпа туслӑ пулнинчен тата тӗрлӗ хусканусем тунинчен пуҫланать те. Сӑмах май каласан, хӑтлӑ хула тавралӑхне йӗркелесси регион проекчӗпе кӑҫал Чӑваш Енре хӗрӗхе яхӑн кану вырӑнне тирпейлеме пулӑшӗ. Ҫакна валли хыснаран 360 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Аслӑ Елчӗкри паркра паян строительсем ӗҫлеҫҫӗ-ха. Кунта юсав ӗҫне пӗлтерех пуҫӑннӑ. Хоккей лапамне ҫӗклесе лартнӑ. Паян вара парка йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫакӑн ҫинчен сюжетпа паллашар-ха. Хӗвеллӗ кунсем пуҫланнӑранпа ку лапамра машин-трактор сасси те ытларах илтӗнме пуҫларӗ. Хоккей лапамӗпе ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсен ҫывӑхӗнче халӗ тирпейҫӗсем пыраҫҫӗ. Коммуникаци тытӑмӗ парк сӑнне ан пӗтертӗр тесе вӗсене ҫӗр айӗнчен яма йышӑннӑ. Свет кӗртесси, хоккейнӑй коробка йӗри-тавра метр ҫурӑ сарлакӑш асфальт пулать, чтоб ҫынсене тӑма. И хоккейнӑй коробка патне пыма кунтан ӗнтӗ тротуар пирӗн сармалла. 236 метр кунта тротуар пирӗн пӑхса варнӑ. И ҫавӑнпа пӗрлех тата ҫул хӗрринчен кӗрсен кунта пирӗн машинасем лармалӑх стоянка тумалла. И йӗри-тавра огород тумалла сеткӑллӑ мӗнпе материалпа. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама хыснара икӗ ҫул валли 7 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Планпа кунта ӗҫ ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗҫленмелле. Строительсем вара ҫак таранчченех тӑсасшӑн мар иккен. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, Питрав уявӗнче кунта халӑх савӑнмалла. Ку проекта ахальтен суйласа илмен. Аслӑ Елчӗксем спортпа туслӑ пулнипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Хоккей вылякансем кӑҫал Салаватра иртнӗ ылтӑн шайба тупӑшура пӗрремӗш тухма пултарчӗҫ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ паркра канма та, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те вырӑн уйӑрнӑ. Апла пулсан Аслӑ Елчӗксенчен тӗслӗх илсе спортпа туслашар, хоккейла выляр, тӗрлӗ хусканусем тума та манар мар. Евӗр вара тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Паян ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗ ытларикун. Ҫапла ҫуллахи кунсем вирхӗнсе кӗчӗҫ. Эпӗ вара шансах тӑратӑп, ҫуллахи кунсем ӑшӑ та кӑмӑллӑ тата ырӑ пулӑмсемпе пуян пуласса. Халӗ вара Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗ ытти ҫулсенче мӗнпе палӑрнипе паллаштарар-ха. Унччен каларӑмӑр ӗнтӗ, паян эпир сывӑ апат апатланассине паллӑ тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне шӑп та лӑп паянхи кун 1875 ҫулта Йӗпреҫ районӗнчи Ирҫе Ҫармӑсра шкул уҫнӑ. Унсӑр пуҫне 1917 ҫулта Ҫӗрпӳ уезд земствин Ҫӗрпӳ халӑх хаҫачӗн пӗрремӗш номерӗ пичетленсе тухнӑ. Пинте сакӑр 92-мӗш ҫулта Патӑрьел районӗнчи Еншикре пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул уҫӑлнӑ. Пинте тӑхӑрҫӗр утмӑл пӗрремӗш ҫулта Шупашкар хулин кӑнтӑр пайӗн детальлӗ планировка проектне ҫирӗплетнӗ. Пинте тӑхӑрҫӗр утмӑл улттӑмӗш ҫулта Шупашкарти пир-авӑр комбинатне ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденне парса чысласси пирки хушу кӑларнӑ. Ҫакна вӑл ҫичӗ ҫуллӑх плана иртерех пурнӑҫланӑшӑн тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех 1968 ҫулта Шупашкарти Карл Маркс урамӗнче ҫӗкленнӗ тӑхӑр хутлӑ ҫурта йышӑннӑ. 1976 ҫулта вара Шупашкарта Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫӗнӗ корпусӗ ҫӗкленекен урама Университетская ят панӑ. 1995 ҫулта Чӑваш патшалӑхӗ ҫинчен калакан закона йышӑннӑ. 1997 ҫулта вара Шупашкарти тӗн училищи пӗрремӗш хут кунта вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксене палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех паян Никита Тимофей, Владимир, Александр, Иван, Алексей ятлисем хӑйсен менелникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паянхи кун хӑйсен ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакансем те пурах пуль тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та эпир сире пурне те ҫуралнӑ кун ячӗпеле саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх пултӑр, иксӗлми вӑй-хал тата, паллах, юратупа телей яланах сирӗн юнашар пулчӑр, сирӗн чун-чӗрере яланах ӑшӑ кӑмӑл хуҫалантӑр. Сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ парне пултӑр тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Шупашкар эсир кунта-и, Чебоксары? Давай, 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 веселей! Поем все вместе! Курман эп хальччен сан пек пикене Ҫунтартӑн хытах эс вутпа чӗрене. Чӑнах-и вара эпир пӗрешкел килсе ман кӗтер анатсӑр хӗвел. Ай каҫхи тӗтре мӗн тери хитре, никам та кӗҫӗр курмасть пире. Ку вӑл пирӗншӗн аван, пӗр-пӗрне паян ҫупӑрлар-и кӑмӑлтан. Ай каҫхи тӗтре мӗн тери хитре, никам та кӗҫӗр курмасть пире. Ку вӑл пирӗншӗн аван, пӗр-пӗрне паян ҫупӑрлар-и кӑмӑлтан. Мӗнлерех телей Эс мана юратни Сӑвӑсан пирки Ман ҫырас килет савни. Шывсӑр пулӑ евӗрех Сансӑр эп пӗлетӗн-и Ҫакӑ ӗнтӗ вӑл паллах Чӑн-чӑн юрату тени. Ай каҫхи тӗтре мӗн тери хитре, Никам та кӗҫӗр курмасть пире. Ку вӑл пирӗншӗн аван, пӗр-пӗрне паян ҫупӑрлар-и кӑмӑлтан. Ай каҫхи Спасибо! Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам, сывлӑх сунатпӑр сире хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑнах та хальхи вӑхӑтра сывлӑх пулни вӑл чи пахи. Ҫавӑнпа та сывӑ пурнӑҫ йӗрки пирки манса ан кайӑр. Чи малтанах сирӗн яланах чун-чӗрере хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм вылятӑр, ӑшӑ кӑмӑл пултӑр тата тӗрӗс апатланма ан манӑр тата хусканусем те тумалла. Эпир вара пӗчӗккӗн гороскопа куҫатпӑр. Паянхи кун ҫӑлтӑрсем пире мӗн сунаҫҫӗ-ха? Апла пулсан ҫакна пӑхса илер. Сурӑхсене паян кирлӗ мар шухӑшсем пуҫа кӗрсе нушалантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем сире ытларах канма сӗнеҫҫӗ. Ӗҫрен кану кунӗсем ыйтса илсен тата лайӑхрах пулать. Вӑкӑрсем, ҫӑлтӑрсем паян сире хӑвӑрӑн савнине ытлашши тӗрӗслеме сӗнмеҫҫӗ. Сиртен кӑштах канма вӑхӑт уйӑрса парӑр ӑна, хӑвӑр та ирӗклӗхре пулса курӑр. Йӗкӗрешсене паян нумай ҫын сӑнать. Ҫак пулӑм вӗсене пысӑк чӑрмав кӳме пултарать. Паллах, пур ҫӗрте те куҫсем йӗрленине пӗлме аванах мар. Раксен паян хӑйсене мӗнпе те пулин кӑсӑклантармалла. Анчах та пуҫа ытлашши йывӑр шухӑшсемпе асаплантарма кирлӗ мар. Тӗслӗхрен, кампа та пулин чей ӗҫсе калаҫса ларни питӗ паха пулӗ. Арӑслансем паян хӑйсене шансан пӳрт аяккисенчен те асамҫӑ пек витӗр тухаяҫҫӗ. Паянхи кун хӑвӑр умма лартнӑ тӗллевсем ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланма пуҫлӗҫ. Хӗрсем чӑтӑмсӑррӑн темӗскер кӗтеҫҫӗ, анчах мӗнне хӑйсем те пӗлмеҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире кӗтнӗ вӑхӑтра мӗнле те пулин ӗҫ пурнӑҫлама сӗнеҫҫӗ, мӗншӗн тесен нумай кӗтни сире ухмаха кӑларма пултарать. Тарасасем паян хӑйсене алӑра тытаймасан та пултараҫҫӗ, мӗншӗн тесен эсир тахҫантанпах хӑвӑра лӑпкӑ тытнӑ, анчах та чӑтӑм пӗтсе пынине пула паянхи кун сирӗн тарӑхни ҫиеле тухать. Скорпионсем патне паян кӗтмен хӑнасем килсе ҫитме пултараҫҫӗ. Хӑвӑра начар енчен кӑтартас мар тесессӗн ҫак тӗлпулӑва тӗплӗн хатӗрленӗр. Ухӑҫӑсен паян пысӑк та кирлӗ йышӑну тӑвас пулать. Ҫӑлтӑрсем сире кирлӗ ӗҫсене васкасарах пурнӑҫласан йӑлтах йӗркеллӗ пуласса шантараҫҫӗ. Тукаҫакисен паянхи кун азартлӑ вӑйӑсем выляс туртӑм пысӑк пулать. Ҫӑлтӑрсем сире выляма чармаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эсир паян хӑвӑра вӑхӑтра тытса чарма пултаратӑр. Шыв тӑкансен паян ӗҫлемелли чылай пулать, анчах та вӑхӑт вара сире ҫитмесен те пултарать. Ҫавӑнпа та сире паян ҫӑлтӑрсем хӑвӑр умма лартнӑ тӗллевсене хут ҫине ҫырса палӑртса пыма сӗнеҫҫӗ. Пулӑсем, сире пӗр шухӑш канӑҫ памасть, анчах та кирлӗ ыйту ҫине хурав тупас тесессӗн хуравне тӗпре шырас пулать. Йывӑрлӑхсем ҫине сире урӑх куҫпа пӑхма сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тепӗр хутчен пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлать. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ксения Алексина. Паян эпир сирӗнпе тӗрӗс апатланассин кунне палӑртӑватпӑр. Ҫавна май скайп мелӗпе Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе, чӑваш эстрада юрӑҫипе Алексей Московскипе ҫыхӑнас терӗмӗр. Вӑл вара ҫак карантин вӑхӑтӗнче е ахаль пурнӑҫра тӗрӗс сывӑ пурнӑҫ йӗркине мӗнлерех тытса пынипе паллашас терӗмӗр. Ҫавӑнпа та Алексей ырӑ кун пултӑр. Салам, Ксения, салам, Шупашкар, салам, чӑвашсем. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсем кураҫҫӗ пулсан пурне те салам. Сана та ӑшӑ салам пӑхатӑп та кӑмӑл-туйӑмсем санӑн паян ҫав тери аван. Ҫапла-и? Ҫапла, паллах. Ага. Эпир паян сывӑ апат ҫиесси пирки тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырасси пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Паллах, ман шутпа, карантин вӑхӑтӗнче сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма ҫӑмӑлах мар, мӗншӗн тесессӗн эпир ытларах чухне килте ларатпӑр, урама тухса ҫӳреме пире кӑштах йывӑртарах, сӑлтавсӑр тухни вырӑнлах пек туйӑнмасть. Ҫавӑнпа та мӗнлерех карантин кунӗсем иртеҫҫӗ-ха, Алексей? Но вӑхӑчӗ, паллах, кашни ларать килте, ҫапла енчен те ҫын ялта пурӑнать пулсан, ялта ӗҫ нумай, унта тухмалла, кунта тухса килмелле, ӑна тумалла, кӑна тумалла, ҫавӑнпа та кунтан каламалла выртса каласан физзаряд вӑл кунӗпе. Но енчен те чӑннипех те кӑштах сывлӑх ҫирӗплетес пулсан, халь интернет пур, ҫавӑнпа та ҫак карантин вӑхӑтӗнче питӗ нумай марафонсем пулчӗҫ унта, йогӑпа, сывлӑха ҫавӑнпа та ман нумай юлташсем ҫавӑнта хутшӑнчӗҫ ҫав марафонсене. Эпир хамӑр та мӑшӑрпа хутшӑнтӑмӑр, эпир йогӑпа пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫав тери интереслӗ япала, ман тахҫанах мӗн вӑл йога иккенне пӗлесси, ҫавӑнпа та нумай япала лайӑххи куратӑп ҫак карантин вӑхӑтӗнче. Паллах, эсӗ каларӑн, хусканусем тума пулать унта. Ялта, эп ӑнланнӑ тӑрӑх, эсӗ халӗ ялта. Эп, эп ялта выртатӑп. Март уйӑхӗнче паянхи куна ҫити ялта. Хула пурнӑҫӗнче, хула пурнӑҫӗпе тунсӑхламарӑн-и? Эп, паллах, эрнере пӗр хутчен хулана кайса килеп, темшӗн мана ялах туртать каялла. Ага. Вот тата эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, паян сывӑ апат кунӗ, сывӑ апатланасси, сывӑ апата ҫиессине паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та эсӗ ҫак япалана пӑхӑнатӑн-и, тӗрӗс апат ҫиесси ҫине пысӑк тимлӗх уйӑратӑн-и е сирӗншӗн пурпӗрех мӗнле апат ҫиесси? Ну, енчен те эпӗ хама ирхине куратӑп пулсан, зеркало ҫинче ҫапла-ха. Эп пысӑк пулсан, эп ҫав тӳрех ҫак апат мӗнле ҫиес пирки тата спортпа туслас пирки ҫав пек шутлатӑп. Тесен юрӑҫӑн те хитре пулмалла, те хитре пулмалла, ҫавӑнпа та юррине паллах кирлӗ. Тӗрлӗ ватанасса спорт туслӑ пуласси вӑл ҫав тери пысӑк пӗлтерӗш. Вот эсӗ каларӑн, сцена ҫинче артистӑн яланах унӑн чипер пулмалла, йӗркеллӗ пулмалла, хӑйне тытса тӑмалли пирки палӑртрӑн. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, халӗ эсӗ интернет уҫлӑхӗнче онлайн мелӗпеле концертсем паратӑн. Ҫак шухӑш мӗнлерех ҫуралчӗ-ха? Ну, пирӗн ӗнтӗ Раҫҫей юрӑҫисем те пуҫларӗҫ онлайн-концертсем тума, ҫавӑнпа та эп те шутларӑм, мӗншӗн эпир мӗнрен кая тесе чӑваш ҫавӑнпа та анчах та апрель пуҫламӑшӗнче пӗрремӗш онлайн турӑмӑр. 5000 ытла кӗрсе пӑхрӗҫ вӑл концерта. Нумай ҫырусем ҫырнипе паллах тата лайксем нумай пулнипе хӑш чухне ӗнтӗ интернет ларать чарӑнса ҫавӑнпа та пек пулчӗ. Паллах, онлайн-концерта йӗркелесси вӑл ҫӑмӑлах мар. Унта, паллах, хатӗрленмелле, унта сасси те пулмалла, музыка инструменчӗсене те йӗркелемелле, кӗвви те, юрӑ кӗвви те пулмаллах. Ҫакӑн пек техника ыйтӑвӗсем пысӑк ыйту ҫуратрӗҫ-и? Паллах, ҫуратрӗҫ. Вара пӗрремӗш онлайн-концерт хыҫҫӑн эпӗ интернета та хӑватлӑрах тӑвас терӗм. Специалист килчӗ, унпа канашласа лартӑмӑр. Пӳрт тӑррине ак ҫакӑн пысӑкӑш тарелка. Тарелки ҫапать. Вот ҫавӑнпа та интернет лайӑхрах куракансем хитре курччӑр, илччӗр тесе. Алексей, вот эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, сывӑ пурнӑҫ йӗрки вӑл чи малтанах тӗрӗс апатланнинчен пуҫланать. Ку пӗрре, хусканусем тунинчен ку иккӗ, виҫҫӗмӗшӗ тата паллах вӑл кӑмӑл-туйӑмран килни паллӑ. Ҫак виҫҫӗшӗнчен эс пурне те пӑхӑнма тӑрӑшатӑн-и? Енчен те кирлӗ пулсан хама эп паллах кашни кун ҫак виҫӗ япалана пӑхӑнма тӑрӑшатӑп. Паллах, ман Кӑмӑл-туйӑм ман яланах питӗ аван. Спорт енчен эпӗ кашни каҫ каҫпа чупма тӑрӑшатӑп. Ҫавӑнпа та ну, тӗрӗс апатланассипе те эп, паллах, малти вырӑнсенче пуль тесе шутлатӑп. Ытларах мӗн ҫиме кӑмӑллатӑн-ха эсӗ? Ытларах ӗнтӗ эпир ҫимӗҫ, мӗнле калас та, тӗрлӗ салатсем ҫиет. Пулӑ. Ну тата ытти ӗнтӗ, мӗнле калама, ҫӑмӑл апатсем. Тӗрӗс сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑвӑн ҫемьене явӑҫтаратӑн-и? Паллах. Паллах. Мӗншӗн тесен ман мӑшӑр та велосипед ҫине ларать те тухтакать. 10 километр, 15 километр килет. Ачасем те пирӗн хыҫра вӑл ҫав тери лайӑх япала, енчен те ҫемьех спортпа туслӑ. Енчен те санӑн Инстаграмна пӑхас пулсассӑн, эсӗ унта отжимание тӑватӑн, хӗл кунӗсенче пӑхатпӑр та, эсир мӑшӑрпа пӗрле унта стадион тавра е пӳрт тавра, ҫуртсем тавра чупатӑр. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Мӗншӗн тесен, вот манӑн ӗнтӗ вӑл мӗнле пулать, вӑл енчен те эпӗ тухрӑм пулма, чупнӑ вӑхӑтра чӑнах чун вылять, тӗрлӗ ҫӗнӗ шухӑшсем кӗреҫҫӗ пуҫа, тӗрлӗ проектсем, вӗсене вот шутлатӑн, мӗнлерех тумалла тесе ман шутпа ҫав тери питӗ лайӑх, вӑл хӑйне евӗрлӗ релакс, медитаци. Апла пулсан сана ҫак тӗрлӗ хусканусем туни уҫӑ сывлӑшра спортпа е чупни унта хусканусем туни сана ҫӗнӗ шухӑшсем парнелет. Тӗп-тӗрӗс, Ксения. Вот ҫавнашкал енчен те ман мӗнле пулсан ӗҫ тума шухӑш килмест пулсан вот эп тухатӑп та чупатӑп. Хитре вырӑнсем курса унта е кӳлӗ, е вӑрман хӗррипе чупнӑ чухне чӑнах та ҫав тери кӑмӑллӑ проект кӗреҫҫӗ. Ҫапла. Ну, Алексей, паллах ӗнтӗ, эпир чӑвашсен чаплӑ клипӗ пирки, ялти пӗрремӗш каччӑ пирки калаҫмасӑр кунта хӑвараймастпӑр. Чӑннипех те вӑл ҫав тери темле кӗтменлӗх пулчӗ, питӗ хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ клип пулса тухрӗ вӑл. Тӗрӗссипе калас пулсан, эпӗ ӑна хам та темиҫе хут та ҫак клипа пӑхса илтӗм. Вӑл темле кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет. Ҫак клипа хатӗрленесси кам хатӗрлесси камӑн шухӑшӗ пулчӗ-ха? Кам хавхалантарчӗ-ха сана ҫак клипа ӳкерме? Ну, вӑл ӗнтӗ манӑн клип, ҫак клип вӑл ман ҫак юрӑ ҫуралсанах пӗр ҫич-сакӑр ҫултах вӑл ман ҫам пектерех вот ялти пурнӑҫпа ҫынсене ҫавӑнта вот хутӑш ҫам пек интереслӗ хӑйне евӗрлӗ тӑвас пирки. Ҫак клипа ӑҫта ӳкернӗ-ха? Питӗ унта ялта ӳкернӗ вӗт-ха эсир. Хӑв тӑван ялта е урӑх районта усӑ курса ӳкертӗр? Малтан эпир клипне ӳкериччен эп ӗнтӗ интернет уҫлӑхне янччӗ ыйту. Сирӗн ялта, сирӗн таврара хитре вырӑнсем пулсан ҫырса ярӑр тесе вара питӗ нумай ҫынсем те ҫырчӗҫ. Сӑн ӳкерчӗксем те ярса пачӗҫ, видеороликсем те. Вара ӗнтӗ эпир вӑл клипа ӳкертӗмӗр пилӗк ял Канаш районӗнче пӗр ялта, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче икӗ ялта, Шупашкар районӗнче тепӗр ялта. Вот ҫавнашкал. Ытларах ҫак режиссура енӗпе кам ӗҫлерӗ-ха ҫак клипра? Е хӑвах ытларах пӗтӗм шухӑшӗсем хӑвӑн ҫуралчӗҫ ытларах чухне? Ну, вӑл ӗнтӗ манӑн пулнӑ шухӑшӗ, но манӑн пур юлташсем ӗнтӗ ҫав тери интереслӗ шухӑшсемпе вӗсем, мӗнле калас та, хальхи вӑхӑтри мӗнле клип ӳкерес ҫинчен вӗсем пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсемпе канашласа хамӑн шухӑша хурса чӑннипех те ҫав пек интереслӗ клип ӳкерме пултартӑмӑр тесе шутлатӑп эпӗ. Ну, тата ҫак клип ӳкерме пуҫличчен малтан эсир Евгений Григорьев пирки, шоумен пирки те аса илмелле. Вӑл эсир унпала питӗ туслӑ. Ялан клипра та эсир унпа та пӗрле ӳкерӗннӗ. Унччен эсир чалт кӑна телепроект тытса тӑратӑрччӗ. Унсӑр пуҫне Тӑван радио эфирӗнче те чалт кӑна пирӗн проект. Халь шел пулин те карантина пула вӑл эфира тухмасть. Анчах та эсир каллех Тӑван радио эфирӗнче тӗрлӗ кӑсӑклӑ темӑсем хускататӑр, халӑхпа калаҫатӑр, хутшӑнатӑр. Сире унта сӑвӑ йӗркисем те ҫырса яраҫҫӗ ҫапла вӗт-ха. Тата унсӑр пуҫне ҫак видеопроектсем пурри ҫинчен те каламаллах пуль ӗнтӗ. Ну, видеопроектсем юрать кӑштах вӑрттӑн пуҫса паян шӑпах эпир тӗл пулатпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн ҫав тери пысӑк ӗҫ эпир Чи лайӑх чӑваш сериал ят панӑ Неверность проект. Эпир сериал пуҫлатпӑр. А, ҫӗнӗ проект апла пулсассӑн пуҫарса ярас шухӑшлӑ эсир. Ячӗпе вӑл мӗнле, чалкӑна е мӗнлерех? Чалкӑна мар, пирӗн ял малтанхи пирӗн проект пулчӗ клип, чи лайӑх чӑваш клипӗ те пӗр Ҫапла. Халь пулать чи лайӑх чӑваш сериалӗ. А, чи лайӑх чӑваш сериалӗ. Апла пулсан сериал ӳкеретӗр? Ҫапла, вӑл ӗнтӗ пулать нумай сериалӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ пӗр фильмпа тӑвас темерӗмӗр. Пӗчӗк-пӗчӗк видеосем туса ман шутпа ҫак ял пурнӑҫне, ҫак мӗскер мӗн пире лантарать, мӗн илтерет, пӗтӗм ҫав шухӑш эпир уҫса парасшӑн. Женьӑпа нумай-нумай рольсем вылятпӑр. Ҫавӑнпа та ман шутпа питӗ интереслӗ сериал пулмалла. Ага. Ну, апла пулсан эпир сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Паллах, ҫак шухӑша сирӗн пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр. Тавтапуҫ, Ксения. Ага, Алексей, хамӑр калаҫӑва малалла тӑснӑ май, паллах, вот эпӗ унччен палӑртрӑм, эсир Евгений Григорьевпа питӗ туслӑ, эсир унпала халь те эсир те каларӑр ӗнтӗ, унччен чалкӑна проект, унсӑр пуҫне эсир радиора ҫак проекта малалла тӑсрӑр. Халӗ эсир унччен чи лайӑх чӑваш клипӗ йӗркелерӗр. Халь эсир калатӑр чӑваш сериалне йӗркелесси, проект йӗркелесе ярасси пирки калаҫатӑр. Вот чылай чухне ҫав шоу-бизнес текен япалара е вӑл пултарулӑх ҫулӗ ҫинче, паллах, пӗр-пӗрне кӗвӗҫесси пур. Ура хурасси. Эсир вара паллах, иксӗр те эсир шоу-бизнесра ҫакӑ сире пӗр-пӗринпе ӗҫлеме чӑрмантармасть-и? Е эсир пӗр-пӗрне ҫур сӑмахранах ӑнланатӑр? Женьӑпа ӗнтӗ эпир 20 ҫула яхӑн эпир пӗлетпӗр. Тесен эпир вӗреннӗ вӑхӑтрах паллашнӑ вӑл вӑхӑтрах тӗрлӗ мероприятисене хутшӑннӑ. Ну, юрӑҫсем, юрӑҫсене пурне те илсе, мӗнле калас, конкурент вӑл кирлӗ. Енчен те конкуренци пулмасан пирӗн пулмасть ӳсӗм. Пирӗн ӗҫлемелле, мӗншӗн тесен эпир кашнин хакласа пирӗн ҫавӑн пек шут пулмалла. Вӑл ун пек турӑ пулсан ман тата лайӑх Вот ҫавнашкал. Апла пулсан, эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, тупӑшу вӑл кирлех. Мӗнле пулсан та вӑл пӗр ҫитӗнӳ тума пулӑшать, картлашкапа ҫӳлелле-ҫӳлелле те хӑпарма вӑй-хал парать. Тӗрӗс, тӗрӗс, паллах, вӑл кирлӗ. Мӗншӗн унсӑрӑн пирӗн ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ проектсем, ҫӗнӗ шоусем, концертсем пулмаҫҫӗ. Халь, паллах, эпир санӑн пӗр шухӑшна пӗлтӗмӗр, сирӗн халь эсир сериал ӳкеретӗр. Тата та малалла мӗнлерех тӗллевсем лартатӑн-ха? Паллах, эпир шансах тӑратпӑр, ку хӑрушӑ чир ҫитес вӑхӑтра иртсе кайӗ, эпир унтан хӑтӑлӑпӑр. Малалла вара пурнӑҫ малалла вӗт-ха тӑсӑлать. Паллах, ҫӗнӗ шухӑшсене, тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмеллех. Ну, эпӗ шутлатӑп, ыттисем те ман пекех вӑхӑтӗнче ҫӗнӗ юрӑсемпе пулмалла. Ман так ҫитес кунсен шутпа ҫитес тата ҫак нумай тухӗҫ юрӑҫ эпӗ шутлатӑп, мӗншӗн ҫав тери нумай вӑхӑт пулчӗ пирӗн шухӑшлама, ларма, юрӑ калаплама. Ман шутпа вӑл пӗртен лайӑх япала, карантин тесен ӑҫта вӑхӑт тума эрне пурте. Ҫавӑнпа та халь малалла эпир ӗҫлеме яланах хатӗр, мӗншӗн тесен эп куртӑм мастерок та тытать, купалаҫҫӗ ҫапла ведь тӑвать унта ҫавӑнпа та юрӑҫ килет, хӑш алне микрофон Апла пулсан ӗҫленӗ вӑхӑтра та ҫӗнӗ шухӑшсем кӗреҫҫӗ. Тата апла пулсан карантин пулни, кӑштах килте ларни сана пулӑшрӗ. Ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуралчӗҫ, ҫемьепе ҫемьене вӑхӑт уйӑрма май пур. Ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫапла. Ага. Кашни япаларах хӑйӗн лайӑх енӗсем, начар енӗсем те пурах. Ҫавӑнпа та ман шутпа пӗр енчен ҫапла килте ҫемьепе хутшӑнни, калаҫни вӑл питӗ аван. Мана ҫав тери кашни кун ачасемпе вылятӑп, вӗсем те пуҫласа калаҫатпӑр, тӗрлӗ вӑйӑсем вылятпӑр. Ман шутпа вӑл юрӑҫ пурнӑҫӗнче ҫемьепе ҫывӑх пуласси ҫав тери йывӑр хӑш чухне гастрольсенче. Ман шутпа вӑл ҫав тери кӑмӑллӑ вӑхӑт пулчӗ ҫемьепе пӗрле чунмӑн пурӑнни. Ҫапла. Ну, тата палӑртса хӑвармалла, санӑн виҫӗ ача. Ӗнер пирӗн шӑпах пӗтӗм ачасене хӳтӗлемелли кун пулчӗ. Ҫавӑнпа та иртсе кайнӑ уяв ячӗпе, паллах, санӑн ачасем малалла та савӑнтарсах тӑччӑр сире, ҫитӗнӳсем туччӑр. Паллах, лайӑх шкулта вӗренсе сире савӑнтарччӑр ку пӗрре тата кӗҫӗнни халь вӑл ҫитӗнсе аталанса кӑна пырать-ха, вӑл та хӑйӗн маттурлӑхӗпе сире яланах хавхалантарса тӑтӑр. Ксения, тавтапуҫ тавах. Эх, эпир ӳсетпӗр. Манӑн асли паспорт илет. Кӗҫех ҫавӑнпа эпир ҫав савӑнатпӑр. Аслин те пирӗн кӗҫӗнни иккӗ пултарать. Питӗ кӑмӑллӑ чӑнах та. Ну, шел пулин те, Алексей, уйӑрнӑ вӑхӑт пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунас килет-ха санӑн? Манӑн те мӗн сунас килет? Ман пурте сывлӑх сунас килет. Ытларах ҫемьепе пулӑр, шӑнкӑравлӑр атте-анне патне яланах. Ну, халь ҫав тери лайӑх ҫанталӑк, ҫулла пуҫланчӗ, ҫавӑнпа та питӗ нумай кам камӑн каймалла пулла каяс килет ҫапла, кам вӑрмана мӗншӗн тесен ҫав тери хитре ҫанталӑк. Пурне те ман сывлӑх сунас килет. Тавах, Алексей, ҫыхӑнӑва тухнӑшӑн тепӗр хутчен сана эпир сывлӑх сунатпӑр, шансах тӑратпӑр ҫак коронавирус чирӗ иртсе кайса ҫӗнӗ юрӑсемпе, ҫӗнӗ проектсемпе эсӗ пире савӑнтарасса тата, паллах, ҫемьере, тепӗр хутчен калатӑп, юратупа килӗшӳ пултӑр, ачӑрсем саншӑн яланах савӑнӑҫ пулса тӑччӑр. Ҫапла пултӑр. Тата, паллах, аҫупа аннӳне те питӗ пысӑк тав ҫакӑн пек маттур чӑваш каччи ҫуратса ӳстернӗшӗн. Ҫавӑнпа та эпир пысӑк салам яратпӑр вӗсем патне те. Тавах. Тавтапуҫ, Ксения. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир вара аса илтеретпӗр, эпир скайп мелӗпе Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе, чӑваш эстрада юрӑҫипе Алексей Московскийпе ҫыхӑнӑва тухрӑмӑр. Тепӗр хутчен эпир ӑна тав сӑмахӗ калатпӑр. Халӗ вара ҫыхӑнӑва тухнӑ май, паллах, кӑларӑм вӗҫӗнче Алексей Московский шантаракан илемлӗ юрра итлесе киленӗпӗр. Унччен вара тепӗр хутчен пурне те тав сӑмахӗ калатӑп. Кам паян пирӗнпе пӗрле пулчӗ, пирӗнпе пӗрле савӑнчӗ, ҫӗнӗ куна пуҫларӗ. Ҫавӑнпа та сирӗншӗн паянхи кун вӑл ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ пултӑр. Палӑртнӑ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр тата, паллах, айтӑр-ха пӗр-пӗрне ытларах упрар, сывлӑха та хӑвӑрне упрама ан манӑр, пӗр-пӗрне ӑшӑ сӑмах калар. Мӗншӗн тесессӗн сӑмах вӑл яланах вӑл ҫынна сыватма та пултарать, ҫав вӑхӑтрах вӑл ӳкерме те пултарать. Ҫавӑнпа та сӑмах каланӑ чухне шухӑшласа калар, ҫакӑн пирки манса ан кайӑр. Эпир вара сирӗнпеле сывпуллашмастпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Ҫавӑнпа та чипер юлар. Сире юратса Ксения Алексина. Яланхи пекех хӗвелпе кӗмӗл уйӑх улшӑнать. Пурнӑҫ хӑйӗн йӗркипе. пулсан салам ярса вӑратать пире автан. Ерипен ҫеҫ васкаса вӑхӑтпа утатпӑртан. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Манпа леҫесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Темӗн тӗрлӗ пӑтӑрмах тӗл пулатӑн кунсерен. Вӑй илесчӗ тӑтӑшах савнӑ юрӑ кӗвӗрен. Пулӑшасчӗ пӗр-пӗрне, ыр туни сӑваплӑх теҫ. Вара ӳкӗ ҫӗр ҫине савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Манпа леҫесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Добрый туссем, уяв ячӗпе! Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Манпа леҫесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар,